Uyashumayela, ukhona uzoshumayela, kodwa mna ndithethela isifundo. Kodwa ngenxa yokuba apha ekhaya sithanda ukuthi noba siyithethe into siyilande nasezwini, ukuba izwi likaThixo lithini. Ngokobona isifundo nje sisikwentshana sento othi ndidlapha, haleluya, ndincedwa kule ndawo, amen, ndimiswe kule ndawo, haleluya. Andinani into ende ke, ndicela sithathe nje izwe elifitshane, haleluya, ngamazwi amabini lana. Lilizwe elinye lokuqala, ibe lelesibini lifundo nje ngexesha elinye, bese ndiyaqalisa ke mna ukuthetha. Cela sithatheni phaa kwizityhilelo, haleluya, sithatheni phaa kwizityhilelo chapter 4, chapter 2 verse 4, ngegama elihle. Asozenga bokuqala chapter 13, ndifuna phaa uverse 5 uyedwa, amen. Apho bangcwele, entliziyweni yam kusathethwa ndithethe isifundo, kuvuka uthando, haleluya, ukuba ndithethe ngothando, amen. Basiyaqapheleni izwini likaThixo, kukhona indawo esithi, Nkosi yam, singafanelana sithethe ngeelwimi zabantu, kodwa uthando singenalo, haleluya, siyinto yanto, amen. Kuyabonakala ukuthi ke yeyona nto ikufuneka si-understand ukuba kuthethwa ngothando olunjani. Uke wathethetha apha, abangcwele ababebesebeqongene ekuqaleni, haleluya, bathetha ngothando balucacisa, haleluya, ukuba lukhona nolu lungakhiyo, amen. Wabesesekela umama uMsizi, amen, esithi kukhona olu thando lungafunekiyo phakathi kwethu singabantu abatsha. Entliziyweni yam yayisanda le ndaba yothando, ukuba singangathi ngelinye ixesha asilwenzi kanti asilwazi ukuba lolupho luthando olufunwa yinkosi kuthi singabantu abatsha, haleluya. Cela uqala ufunde ke leli vesi lokuqala, haleluya. Ziloko siyafumana kwincwadi yesityhilelo chapter 2 verse 4. Hlobo sisithi incwadi kwibandla lase-Efese. Verse 4. Noko ke ndinale nto ngakuwe, yokuba uthando lwakho lokuqala walushiyayo. Amen. Ndifuna nje loo verse iyodwa, amen. Ndicela kundikhoyo tata, cela undifundele kundikhoyo. Kodwa ke nantsi indawo ngakuwe, akusandithandi njengoko wawundithanda ekuqaleni. Amen. Iyayibulala kakhulu intliziyo yam xa kufikwa kundikhoyo ngeli lizwi lithi awusandithandi ngale ndlela wawuthanda ngayo ekuqaleni. Bangcwele, ukufika kwethu sisamkela uYesu, sangena sinongxano lokufuna ukuba Nkosi mandakhiwe. Uthi noma kuphakama abantu oshumayelayo, umamele ukuba yintoni endingayidla yakhe umntu wangaphakathi, amen. Uthi noma kungathetha usana, umamele ukuba namhlanje Nkosi kolu sana ubeke ntoni olungayinceda impilo yam. Kodwa ngoku siphila kwixesha labantu abamamela uThixo ngendlela abathanda ngayo. Athi hayi, andizumamela olu hlobo, amen, athi andizubakho kuleni nkonzo. Kodwa siluhlobo lokuba sihlale eluthandweni lokuqala ololangazelelo njengendluzela, haleluya, langazelela amanzi, haleluya. Kumele nje sihlale singabantu abanonxano lokufuna uKristu. Nto mtha ngeke uncedakale ungenalo unxano lwanento. Uzawudinga sewulapha, uzawuze sindaveni ngoba uzoshow offer, uzawuze sindaveni ngoba uzodibana netshomi. Kodwa xa unomnxano uthi Nkosi ndibuyisele endaweni endifanele. Ithi ndinendawo ngakuwe, thando lokuqala usukile kulo. Nawe uthi xa ubalisa uthi yazi ngo ndandifika ndandingaphuthwa nkonzo, ndandivuka ndandingafuni nofika sekuliwe, ndandingafuni nophoswa ngumhlabelelo. Kodwa ngoku le nto iyaphelelwa, awumandi nokuhlela kwirowu yesine, awumandi nokuhlela ekugqibeleni, uthi as long ndikhona. Kodwa kuthi uthando lokuqala ndinale nto ngako usukile kulo, haleluya. Singabantu abatsha ake sibuyele kuthando lokumthanda. Ndikhumbula sifika apha esindaveni, izitulo zazisajonga ngapha ngelaa xesha. Wawusithi xa uzawuhlala ungafika ungenandawo yohlala, ngoba abantu abatsha bahlala phantsi ingekaqali kwa uqala inkonzo, enexhala lokuba xa ndisemva ndiyaphazamiseka. Luphi uthando lokuqala? Iphi le nto, iphi le ntshisakalo, iphi le nto imfunayo? Haleluya. Singabantu abatsha ngoku sidangele, umkhonzi uThixo ubheka abantu, umkhonzi uThixo usenzelela. Utshilo utata wethu xa ethetha apha wathi, hayi siya-acta, singafane nje singaphumi koogeneration kodwa singuthi. Haleluya. Uyabonakala ukuba sisiphiwe iskill soku-acta. Umthandazo wam uthi, Nkosi, xa sinobuyela kuthando lokuqala ngeke si-acte, sawukwenziswa nguNkulunkulu. Haleluya. Cela undifundele nje leli lesibini. Haleluya. Basekorinte bokuqala 13 verse 5. Yona bayithi uthando sisona sipho sikhulu. Verse 5. Alukhukhumali, alwenzi okuzintloni, alufuni okukokwalo kodwa. Amen. Underline, alifuni okukokwalo kodwa. Wena uzuthi uzibe mnandi into yenziwe nguwe. Haleluya. Xa kukhona umntana kaThixo noba ungumhlabelelisi, xa ufika kukhona umntana kaThixo encedwa ngaloo mntu ehlabelelisa, wena uhlabeleli ngoba inguwe ohlabelelisayo. Wena mntu omtsha, xa ingesosifunda sakho esiyi-essence esingenisa inkonzo, awunayo ne-appetite yokuba ungamamela ngoba wena uyayazi uba izawufika indawo yakho igqekreze. Luphi olu thando lungafuni okukokwalo lodwa? Kukhona amathando esiphila nawo emhlabeni, amathando esithandana ngawo, kodwa namhlanje ndithetha ngothando lokukholwa olungafuni okukokwalo kodwa. Uthi noba uyintsikelelo kodwa ube yintsikelelo esikelelwa ngomnye umntu, ube yintsikelelo edlayo xa kubekwa izwi kaThixo, ube ungumntu othi, Nkosi, anditshuzi, ndimamele izinto zam, ndizilanda noba kuphi. Yazi ke ndithi ndihleli ndikhalise ndilayite i-TV, kube umntu oshumayelayo, ndithi, Baba, I don't mind noba ungoweliphi ibandla kodwa uzithethile iinto zam, ngoba ndithatha izinto. Ingxaki yam, ndinexhala lokuba ndithi sendishumayela, ngoba lithi izwi ungathi sewushumayela washumayela uthando ungenalo awuyinto yanto. Haleluya. Kuthethwa nathi singabantu abatsha, sithethi ke, andithethi nabantu abadala, ndithi mntu omtsha, ake sibuyele kuthando lokuqala olu lokulangazelela, okulokuthi xa uzawungena inkonzo uthi, Nkosi, mandingasala. Ndiyazi ukuba xa ndihambile, uthe utata sihamba siye eMatatiele, sihambe siye Kokstad. Amen. Mhlawumbi xa useKokstad kubekho iinto zakho apha. Amen. Uxapha wena ingathi awuphumeli, kanti ngelo xesha useKokstad uphosiwe. Haleluya. Ake sibuyele kuthando lokuqala olokulangazelela uThixo, olokufuna ukwenziwa senziwe nguNkulunkulu. Ithi ingoma endihlabelelayo, uthando lwakho lohlala luhleli. Amen. Lithi alisoze lifuna sifunge namhlanje sithi angeke siyikhonze enye inkosi. Amen. Siyabulela ke bathandekayo, kubekwa ngesifundo sothando. Ngiyazi ngiyakufuna ujabula, nami ngiyakufuna, kodwa ndibawela abe nexesha elininzi ozoshumayela kunawo yonke into. Bekwa ngothando lapha, izwi likaThixo linzikelo kakhulu ke bathandekayo xa uThixo elibiza, ngoba abanye abantu beze bengengawo amasela apha eAfrika phezulu, kodwa bethanda, kodwa kunganantsikelo kakhulu kokuthanda kwabo xa kungabizwa nguThixo. Mhlawumbi ipoint yam sekuthini, ukhe kufuneka uba mawenze uthando lapho khona. Okungafuni wena ukulenza, olungekho sendaweni yakho ukulenza kule game. Ke wathi omnye umama ethetha apha wathi abanye abantu banceda abanye abantu ngoba belapha ecaweni. Udimande yoba khawenzele, udimande uthando kuthiwe lenze ngoku, ube usazi uba umntu othanda, kodwa ngokuThixo abebiza olungenalo wena sezwini lakhe. Kulapho intsikelelo ikhona abathandekayo xa siyenza ngexesha uThixo ayifuna ngalo. Izinto ngexesha, izinto zezwi likaThixo zibasiza futhi namhlanje funeka uThixo ubizizwe elithile uthi ngilenze futhi ngizaphumela ngalo. Ngegama elihle ke bathandekayo sicula 117 siphakamise uTata Ucombi wasendwe asikhonze ngezwi likaThixo. Sinike ixesha elaneleyo uba usislow starter asilungisa be-right aqhube enze le nto esiyifunayo kuThixo. 117. Siyahamba. UThixo wethu, Moya oyiNgcwele, nasekuseni nasemini Nkosi, sisondela kuwe uNkulunkulu wethu onamandla, ngoba siyazi uba nguwe wedwa onokudla, nguwe wedwa onamayeza okunyanga impilo yethu, supplies, nguwe wedwa uNkulunkulu wethu onamandla. Nkulunkulu wethu onamandla, sesikhona ententeni yokuhlangana. Nkulunkulu wethu ogcwele, unako wena ukuziqokelela inhliziyo zethu, usibeke phambi komntwana wakho, aziprofethe, asilungise. Thixo wethu oyingcwele, akho ukuthanda kwakho ukuthi wena uthandane, Savinas, uthandane ngathi. uNkulunkulu wethu onamandla, phinda ukhulume Moya oyingcwele egameni likaJesu, amen. Jesu Kristu elinamandla waseNazaretha, ungu-Alfa ne-Omega, isiqalo nesiphetho sokukhona kwethu. Wakhona umkami wesekelo, ukhona manje, usezobakhona nasemaphakathini. Baba namandla wonke, izwi lakho lisazofunda Baba. Ngiyacela Nkosi yami namandla wonke, gcobisa umntwana wakho, nesibindi nokuba izwi lakho alikhiphe njengoba linjalo. We are living in a crooked world, my God. The world which is lost, it needs a savior. So now, Lord, do to us as thou wishest, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Uthule ekhaya. Thula kwangcwele, ukukhulu ukuzithoba, ulisa-ke utata moderator, umama moderator, isigungu sakhe sonke ngegama lenkosi. Ulise kakhulu utata general wabantu abatsha ngegama lenkosi, umsizi wakhe, nabo bonke organizer bezifunda nabasizi babo ngegama lenkosi, bonke onyawonhle abalapha dala befundisi bonke ngegama lenkosi. Ngibulisa abantu abatsha nomama bonke ngegama lenkosi. Bangcwele enhliziyweni yami ugcwele umbulelo kuye. Andinakho okuninzi engingakuthetha, abantu bahlala phansi, kodwa enhliziyweni yami uhleli ukumbonga. Nkosi nisikelele. Bangcwele ke alizokwenza kade ngegama lenkosi. Ntetha yami izabafutshane kakhulu, ntetha ke eqondene kakhulu nathi singabantu abatsha. Nkosi nisikelele. Ngoba ke sisentabeni yabantu abatsha, sizokwakhiwa. Elona lo uphuma ekhaya ethi Nkosi nangu mina, wena wazi inhliziyo yami, uyazazi Nkosi izinto ezindihlulayo, kodwa ndiya ntaba ukuze ndivume. Kwabangcwele kukhona ukuthi umuntu athi sekhona entabeni kuphakwe kubekwe zonke izinto zokumnceda angadli. Enhliziyweni yami kuba buhlungu kakhulu xa ubukele indlela ekukubi ngayo ngaphandle. Abantu abatsha bayazi ukuba kukhona abantu abatsha abasenkweni ebubutyebi kangaka, baye badlasa ngayo iNkosi isikelele, sebekhona endlwini kaThixo, sebevile lilizwi leNkosi kweyindawo, bathe bemazi. Ukodwa bangcwele ukumazi, kodwa ukumazi kungakuhambisa ii-miles ukumazi iNkosi isikelele. Uthi noba ungena uhamba udibana nabantu befanisa izinto, kodwa okwakho ukumazi kungafanisi. Enhliziyweni yami ngizothatha nje into emfutshane iNkosi isikelele. Okokuqala bangcwele, njengoba silapha emhlanganweni sizokwakhiwa. Uyabona ke xa umzali, ake nenze umzekelo ngomzali. Xa umzali eqeqesha umntana, umzali uba nenjongo eziphakamileyo ngomntwana wakhe. Ngamanye amaxesha lo mntwana esephantsi koqeqesho ukuveza iimpawu zokungabiyo le nto umzali afuna uba abe yiyo umntana. Kodwa umzali ongumzali ayimhluphi loo nto. Uthi nobeva uba umntwana wakhe uke wabonwa esapha iNkosi isikelele esenza amahlazo, athi Nkosi, nguwe umntu onamandla okuyibamba impilo yomntwana. Xa emqeqesha umzali umntwana, akamniki le nto ithandwa ngumntwana. Ingozi enkulu bangcwele ukuba ungacinga ukuba ungumntwana umzali wakho akunike le nto isentliziyweni yakho, le nto ithandwa nguwe, loo mzali usisibulalamntu. Umzali uba nenjongo eziphakamileyo ngomntwana, athi ngoku umntwana elapha abamehlo omzali engajonganga kule ndawo akuyo umntwana, kodwa ejonge phaya. Oh, angabuya kuguduze kwangoku, kodwa Nkosi ndinomthandazo ngaye ukuba afike endaweni. Akanawufika ngabulumko, akanawufika ngabuchule bakuthetha, kodwa ukuqhutywa ziimfundiso. And xa efundiswa, akafundiswa ngemfundiso yase-next door, uwakhiwa ngaleya lapha ekhaya, le umzali afuna ukumbona eyinto ngenini. Silapha ke kule ntaba, ootata besathetha iNkosi isikelele, akuzuthethwa into ethandwa sithi, akuzuthethwa into esentliziyweni yakho, kodwa kuzawuthethwa into efanele ukukwakha. Apha kuwe kukhona umntu iNkosi isikelele odingwa nguThixo. iNkosi isikelele. Cela ke sifunde ke izwi leNkosi ngokufutshane nje. Ncwadi abaseKorinte besibini ayakuqala chapter 15. Zamane ntsiba ke ivesi nje, andizufunda zonke. Korinte wokuqala chapter 15 sifunde uverse 40, sawugqiba sitsibe siyofunda uverse 46 up to 49. Cela ke kufundwe ngesiXhosa ngenxa yexesha abangcwele, silapha sineelwimi zonke ekufuneka sizi-acknowledge. Kodwa ngenxa yexesha ndizawucela nje ukuba fundelwe ngesiXhosa esi senguqulelo endala. Xa sekugqityiwe abe sekugqibela ke uNdikhoyo ndihambe naye ngegama leNkosi. BaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 40 yedwa, ube sowutsiba uthi verse 46 uyotsho ku-49. Owesibini, ngenxa yexesha ndifuna ndifunde kube kanye, ndithethe kube kanye, hlale phantsi ngegama leNkosi. AmaGalati chapter 5. Cela ke abe sephakama lo oseyifumene lokuqala, ndifunde kube kanye ndibese ndithetha. AmaGalati chapter 5 verse 16, verse 16. Cela ke lo uzawufunda afunde abe sentsiba esekumaga okanye owesibini aye kumaGalati, ndithethe kamva ngegama leNkosi. Ziloko sifumana kwabaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 40. Kukho iziqu ezisezulwini neziqu ezisemhlabeni. Ubodwa obuqaqawuli basezulwini, ubodwa obusemhlabeni. Verse 46. Verse 46. Verse 46. Ke akuqali okomoya, kuqala okwemvelo, kwandule ukuza okomoya. Cela ke uphethe uNdikhoyo andifundele verse 40. Ukumila nesithomo sesidalwa esisezulwini kwahlukile. Ezasezulwini zinobuhle nesidima esisodwa, kanti nezasemhlabeni zinobuhle nesidima esahlukileyo. Enhliziyweni yam bangcwele ndithanda kakhulu ukwehlukanisa izinto ezimbini. iNkosi nisikelele. Njengoba silapha iNkosi nisikelele, ithi iBhayibhile wathi uThixo xa edala iNkosi nisikelele wamdala umuntu ngothuli lomhlaba. iNkosi nisikelele wangashukumi. Kwabonakala ukuthi akuphelelanga iNkosi nisikelele, kufuneka kudlulelwe ku step number 2. Xa kudlulelwa iNkosi nisikelele lithi iBhayibhile wamphefumlela iNkosi nisikelele impefumlo yobomi. Lo mntu wakwazi ukuba nemizwa iNkosi nisikelele esenza konke iNkosi nisikelele. Uthi ke uverse 46, verse 40, kukho iziqu ezisezulwini neziqu ezisemhlabeni, bubodwa ubuqaqawuli basemhlabeni. Njengoba silapha abangcwele, sincame konke, sadela konke, sileqe ubuqaqawuli basekhaya. Bukhona ubuqaqawuli basemhlabeni iNkosi nisikelele nozuko lwakhona. Verse 46, cela wesiXhosa, verse 46 bese ngigijima. Verse 46 wesiXhosa, verse 46. Verse 46. Ke akuqali. Ke akuqali okomoya, kuqala okwemvelo, kwandule ukuza okomoya. Verse 47, qhubeka. Verse 47. Oqala umuntu uphume emhlabeni, ungowomhlaba. Owesibini umuntu iNkosi uphume emazulwini. Bangcwele njengoba silapha iNkosi nisikelele, lithi iBhayibhile ukhona umuntu iNkosi nisikelele ophume emhlabeni iNkosi nisikelele ungowomhlaba iNkosi nisikelele. Kube sekuba khona owesibini, kuthiwani ngowesibini? Qhubeka. Owesibini umuntu iNkosi uphume emazulwini. Verse 48. Into yiyo umhlaba, bokuyiyo abomhlaba. Into ayiyo umhlaba, bakwayiyo abomhlaba. iNkosi nisikelele. Njengoba silapha bangcwele, kuzokwahlukaniswa, kuzofakwa imfundiso yokwehlukanisa umuntu womhlaba nomuntu wasezulwini. Ngoba ukuba singahlala emveni kokuba sadalwa sanikezwa ubuthixo iNkosi nisikelele, sibe sesihamba ngokungahloneli izinto zikaThixo iNkosi nisikelele, lithi iBhayibhile le nto siyibona ngaphandle bayiyo abantu abasemhlabeni, sonke. Ngumhlaba, kodwa kushiyana ukuthi ke ufikile na umuntu wesibili. Uyafika bangcwele umuntu wesibili osuke emazulwini, afike umuntu weyinyama, afike insizwa iyinsizwa, afike intombi iyintombi, afike owasezulwini. IBhayibhile into ayiyo owasemazulwini. Size kulonto apha, sizamela ukuba sibe yilento uJesu wayeyiyo. Ithi iBhayibhile wasuka.